Áwelem bar, assalawma áleykum, assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń áziz miymanları, assalawma áleykum, alıstan, jaqınnan kelgen áziz aǵayin-tuwǵanlar, aqsaqallı atalar, aq shashlı analar, áziz miymanlar, áziz zamanlaslar. Mine, búgin quyashlı Qaraqalpaqstan elinde, topıraǵı altınnan, tariyxta bes qalanıń biri bolǵan úlken Shımbay qalamızda bir ájayıp úlken toydıń gúwasımız, ázizler. Elimiz bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta, mine, rayonımızda óz abırayına iye shańaraq, yasúlken atalardıń, ájelerdiń shańaraǵı, marhum, mine, atamız Aytmurat atamızdıń shańaraǵında búgin úlken toy. Qaharman ana, jasúlken ájemiz, mine, Gúlsara anamız, Joldas aǵamız hám de Amanay apamızdan súygen aqlıq qızı Húrlimandı qutlı jerine qondırayın dep, atalardıń, babalardıń dástúrin qılıp, mine, kelindi, qızdı ayttırıp bereyin dep atır. Ilayım, toyları oń bolsın deymiz. Toyxanamızǵa qádem basıp kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitip nur jawsın dep, búgingi toyımızǵa arnalǵan sazlı sáwbetlerimizdi inam etemiz. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Shańaraqtaǵı toylar toylarǵa ulassın. Bir. Ras. Hop. Toylar toylarǵa ulassın. Qutlı bolsın toylarıńız, quwanıshlı toylarıńız. Úydiń ishinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Úydiń ishinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde aq jawlıq nasın, qutlı bolsın toylarıńız. Tórińde aq jawlıq nasın, qutlı bolsın. quwanǵan kún bar, ketip qayǵıǵa. Baxtımız-aw jandı máńgi nurlı shaǵ. Sol sáne esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, marhamat, dástúrxanıma. Doslar shaqıraman pátir nanıma. Sol sáne esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, marhamat, dástúrxanıma. Doslar shaqıraman ullı toyıma. Ǵayrı naǵıs quyıp saya jerim bar. Xosh múláyim sazlı miynet jerim bar. Hár bir japıraǵında mańlay terim bar. Keliń, doslar, marhamat, dástúrxanıma. Doslar shaqır jatqan yar, yarqa kózleriń seniń ne tiler-aw mennen. Joqqa kózleriń seniń yar, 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 mendey yar bolayın, men sennen ayırılıp. Qońsı apamız, Muhabbat apamızdıń shańıraq atınan búgingi toyı menen qutlıqlaymız. Ájayıp qosıqlarıńızdı inam etemiz, qáne. Búgin dúnya burınǵıdan ózgeshe, nıshanaǵa dál tiyedi gózleseń. Gózzallıqtı gózzallıqtan sezbegen, búgin biziń úyge miyman keledi, keledi, keledi. Miyman menen birge iyman keledi. Gózzallıqtı gózzallıqtan sezbegen, búgin biziń úyge miyman keledi, keledi, keledi. Miyman menen birge iyman keledi. Dúnyanıń keńligi sıysa kewilge, kim ırza bolmaydı bunday dáwirge? Asıqtırıp alda qushat ómirge, búgin kósh baslaǵan kárwan keledi, keledi, keledi. Búgin qızıl gúlden qırman keledi. Asıqtırıp alda qushat ómirge, búgin kósh baslaǵan kárwan keledi, keledi, keledi. Búgin qızıl gúlden. Toylarıń múbárek bolsın, qáne. Kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine nur jawsın. Qanday jaqsı qásterlew el qádesi, opadar dos orınlar óz wádesin. Dúzetemen dep dúnyanıń qátesin, alıstan at jollap árman keledi, keledi, keledi. Árman aydın gózzal joldan keledi. Dúzetemen dep dúnyanıń qátesin, alıstan at jollap árman keledi, keledi, keledi. Árman aydın gózzal joldan keledi. Ómir degen ózi quda-qudaǵay, diydar kórisiwge dárti shıdamay, álemnen duwtarın alǵan keledi, qosıqqa shayda bolǵanlar keledi, keledi, keledi. Búgin biziń úyge miyman keledi, álemnen duwtarın alǵan keledi. Qosıqqa shayda bolǵanlar keledi, keledi, keledi. Búgin biziń úyge miyman keledi. Miyman menen birge iyman keledi. Búgin biziń úyge miyman keledi. Áleykum, húrmetli miymanlar, minekey, búgin apamız aqlıq qızın uzatıp toy berip atırıptı eken. Joldas hám de Amanaydıń berip atırǵan toyları toylarǵa ulasa bersin. Uzatılıp atırǵan qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Toyxanamızǵa kelip atırǵan miymanlarımızdıń húrmetlerine jáne de qosıqlarımız dawam etip qaladı. Seni oylap janımda. Xosh minezli, qara kózli Sáwiya, júregimde ottan ıssı sezim bar. Sıńǵırlaǵan qońırawday hawazıń, dúnyada sennen ózge janım kim bar? Sıńǵırlaǵan qońırawday hawazıń, dúnyada sennen ózge janım kim bar? Tań samalı tawdan esse jaǵımlı, terbetedi áste kewil baǵımdı. Sen bolmasań, qızıǵı ne ómirdiń, kórmesem keliw janım, júrek saǵındı. Sen bolmasań, qızıǵı ne ómirdiń, bir kórmesem keliw janım saǵındı. jamanın. Júregimdi jarıp ótti jalǵız ol. Endi bildim ashıqlıqtıń jamanın. Mirát etseń baǵ seyline ózińdi, uyaldıń ba, juwmaq oydıń kózińdi? Júr ekenseń bilmey janım ele sen, ot ekenin ishq degen sezimdiń. Júr ekenseń bilmey janım ele sen, ot ekenin ishq degen sezimdiń. Beriw janım saǵındı. Sendey suwdıń kewildiń qumarı. Bálki sen Láyliniń kóziseń. Dástanda aytılǵan Ánjimniń sıńarı. Dım ǵana aynımas óziseń. Perisendey suwdıń kewildiń qumarı. Bálki sen Láyliniń kóziseń. Lala gúllerimdi ózińe arnadım. Unaydı solıqtan kúlerseń. Ayta almayman men, sebebi óziń de bileseń. Gúlim, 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 janım meniń gúlim, qaylarda júrseń de eslep júremen. Gúlim, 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 janım meniń gúlim, Marhamat, toyxanamızdıń toy miymanları, 16-balalar, 16-balalar ma? Ya besinshi me? Bes, yaǵnıy besinshi detsad kollektiv jámááttiń húrmetlerine marhamat. Men tappay qaldım, al. Áwmin, áwmin. Besinshi baqsha kollektiv jámááti apalarımızdıń húrmetlerine qosıqlarımız dawam etedi. Qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Toyxanamızǵa kelip atırǵan atalarımızdıń qálemlerine kóremiz. Miymanlarımızdıń qádemlerine kóz bolsın deymiz. Toylar múbárek bolsın deymiz, mına toyxanamızǵa kelip otırǵan bárshe miymanlarımızdıń, qudaǵaylardıń qádemlerinen nur jawsın, kúyew balalardıń qádemleri. Seniń ushın baǵqa kirip, dáste-dáste gúl tereyin. Eh, meniń jananım, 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 janan. Qátem bolsın, aqtaylar baxıtlı bolsın, jaslar. Qızlar jarassın, balam, aynen. Ózleri ne degende, buyaqtıń adamlar ózleri jasaydı ǵoy. Ruchka beriń, ruchka, ruchka. Ruchka. Ne qayda? Ayım? Endi aytaman, aytaman, otırıń. Kelip, kelip. Kim keliw kerek? Amanshılıq, densawlıq berip, qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónsin, óssin. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Alla Qudayım ırısqı-nesibeli, dáwletli bolsın. Sizlerdiń hár bir atqan adımlarıńız Qudayım ırısqı-nesiybe, dáwlet ákelgen bolsın biziń úyge. Sizler, biziń qızlarımız siziń úyge dáwlet aparǵan bolsın. Alla Qudayım keyin jaǵı amanlıq bolıp, densawlıq bolıp, Alla toylarında, usınday jaqsı niyet toylarında hámmeńiz birge ushırasa beriń. Júzlerińizden kúlki ketpesin. Toy dep júrgeysiz, hámme waqıtta densawlıq bolsın. Áwmin. Otıra beriń. Otıra beriń, otıra beriń, otıra beriń. Otırıń. Ne qaǵıyda? Al, al, qara jaqsılap. Al, noskiyin qara, noskiyin. Qara, al, qara. Qara, qayısın qara, áy, qayısın, belin, belin. Qayısın qara, Sayra. Belin qara, qayısın qara, qayısın, qayısın. Taba almaydı. Bar, áne, qayısı da boladı-aw. Noskide bolıw kerek ǵoy, ay, noskide. Áne, tawdıń, áneke, Sayra-aw. Men hám qarayın dep atırman. Qalqan apa qarap taslayjaq ǵoy. Jeńiniń ushların qara, kóylektiń jeńiniń ushların. Sayra, jeńin qara, jeńin. Aytıp atırman ǵoy. Topli betin qara, topli betin qara. Noskiyin sen qaramadıń durıslap, noskiydi. Sol ishin jaqsılap qara, jaqsılap. Qara, jaqsılap. Telefonlarınan ala ber. Aw, anaw, ay, óziniń pul emes pe ana? A, anaw ózi, Erlan, óziniń pul emes pe ana? Ózińniń pulıń emes pe? Ózi sap qoydı, ayttı ǵoy, balalar, 50 mıń bar, qaysısın Jańaǵı astın kórdiń be? Joq, joq. Boldı, boldı. A, bolar endi, tonay bermeń. Awa, ayaq kiyim Ay, boldı, yaqshı. Boldı, uyat boladı endi, boldı, tonay bermeń. Kire qoysın endi. Boldı, kirsin endi. Yaǵı endi. Qalǵanı endi qaldı dep aytadı. Endi qáytedi? Ay, biziń kúyew balalardan bir Ay, Qalqan apa. Joq. Boldı endi, mınalar menen eldiń qádesin kelse boldı. Ele kórip at. Al, kúyew balam, boldı endi, eldiń qádesin kóriń. Al, eldiń qádesin alıń, ay. Eldiń qádesin alıń. Ay, mına kúyew bala boldı. Boldı ǵoy, ánekey. Ana qızdıń nesiybesi eken, áne, kóplep aldı. Ay, boldı, boldı. Ne ǵoy? Гуля, прекратите, boldı. Boldı. Ha, boldı, boldı. Al, endi mına eldiń qádesine ótiń, boldı, boldı. Ya, ana qız 100 000 alǵan shıǵar arı jaǵında. Boldı ǵoy endi. Ay, boldı. Bunay berme. Al, mına qız ne qıla beredi? Ay, Gúlistan apa, boldı, ay. Boldı. Boldı endi. Boldı. Al, tura beremiz, boldı. Boldı, endi eldiń qádesin kóriń, boldı. Ya, ya, ya. Onda kete beriń. Ya, ya, qaytarıp bere ǵoy, onda kire bersin. Ya, 200 bersin. 250 de beredi, boldı, boldı. Ya, 200, ya, ya. 200 degen neshe jıl aldı? Boldı, ay, maydalay, boldı. Alma, alma. 250. Ya, 200 000 hámme jerde. Qoy, qoy, ya, qoy. Ya, ya, ya. Yaǵa, Ortası 200 000 berdi. Boldı, 200 000 awa. 50 degendi qayta. Yaqshı, endigi ret alayıq. Áwmin aytshı, apa, aytıp ber. Al, eki jaq baxıtlı bolsın. Awa. Mına kelgen qádemlerińizge nur jawsın. Qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip ósip, Qudayım xalıqtıń aldında bir belgili perzentler bolıp, ata-analarına eki jaqqa da teńdey xızmetleri buyırıp, ózlerinen ónip óssin, nesiybeleri mol bolsın, baxıtlı, taxıtlı perzentler bolıp, quwanıshları quwanıshqa ulasa bersin. Sheshem biledi ǵoy, sheshem túsinbeydi, ana bar biletin, jazǵan kórmegen ulıwma. Jańa balalar otırıptı. Papasın shaqırsın, shesh, kel, kel. Jólekeni shaqırıp jibersin. Shıraq shaqır, Shıraq. Shıraq shaqırıp jiber. Shıraq ne jaqta ol? Yoq, Shıraq joq. Esaplasıp otırǵızıp jibermey. Awa, awa. Qáne, jeńgesi qáne? Ha, mına jaqta. Kórpesheni miynet etken islep. Awa. Miyneti menen islegen awa. Awa. Buǵan 500 dep tur ma? 500, maydalaymız, sawdalasamız, 150 mıń. Yaq. Qos, 100 dep men maydalamadım qayta. Yaq, yaq, 150 mıń hámme jerde. Yaq, yaq, yaq. 100 mıń qayta, 50 mıń qos. Jup qılsayshı, yaq, jup qıl. Bir yarım degen nesi, jup qıl, hesh bolmasa. 100 mıń hámme jerde. Yaq, men 100 mıń tas dep otırman men. Jup qılsayshı, hámme jerde jup qıl dep atırman. Ay, Jámiyla apa, qoya ǵoy endi. Sózge ǵoy, sózge ǵoy. Endi biz meni shıǵa almaymız ǵoy mınaqtan. Jámiyla. Qáte sonday. Qoy, 200 Jámiyla. 50 mıń hámme jerde. Jup qıl dedim. 100 mıń dedim, qayta 50 mıń qostım siz ushın. 100 mıń edi bolmasa. Jámiyla. Jup qıl dedim. Polat apası. Al, yaqshı. turmaydı ǵoy. Jaqsı kórinbese turmaydı. Pátiyasın berip júrmiz. Ishpek-jebek nesiyp etip, úydegi-dúzdegilerdi aman etsin. Mına qosılıp atqan eki jasımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónsin, óssin, ırısqı-nesiybeli, dáwletli bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı bir jaqsı shańaraq bolıp jetissin. Xızmeti eki jaqqa teńdey buyırsın, ózlerinen ónip-ósip, Qudayım, baxıtlı semya bolıp, usı semyalardıń, Shımbaydaǵı semyalardıń aldıǵısı bolǵay, Qudayım, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırıp, kúyew 100 jıllıq deydi, quda 1000 jıllıq deydi, Qudayım, 1000 jıllıq bolıp, qarım-qatnasımız kúshli bolsın. Hámmeniń usı dasturxan dógerekleriniń semyalarında baxıt bolsın, usınday aqlıq uzatqan toyları, qız uzatqan toylarına, kelin túsirgen toylarına jete beriń. Densawlıq tileymen, elimiz tınıshlıq bolsın, amanshılıq bolsın, Qudayım, paraxatshılıǵımız bolsın. Bere bersin, er adam. Qudaǵaydıń degenleri desin, bolǵanı bolsın. Ilayım, xosh keldińler, qádemlerińe gúl bitsin. Mına jaslarımız baxıtlı bolıp, sátli saparlar bolsın. Kórgende, júrgende júzlerinen kúlki ketpesin. Qay jerde júrse de aman júrińler, saw bolıńlar. Baxıtlı bolıńlar. Al, qızlar, kúyew balańız qaysı, kúyew balańız? Al, men ájesimen, kúyew balası kelip. Ey, aqıl-ay, baxıtlı bol. Mamasınan shaqırıp. Amanay. Amanay, mına, mına kúyew balań. Baxıtlı bol, balam. Mına atası, atası, anaw nesi? Maması. Maması. Úlken maması, balam. Ájegem bir. Mınaw atań. Mańlayınan súye ǵoy. Baxıtlı bolıń. Baxıtlı bolıń, aqıl-ay, baxıtlı bolıń. Ózlerińizben ónip-ósip, Qudayım, Alla, eki jaqqa jarasın, Qudayım, Alla. Alla, Qudayım, amanshılıq bolsın, al. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, otıra qoyıń, balalarım, shay ishe qoyıń. Júrip, quya ber, quya ber. Ya? Quymay ma? Ustamayman ǵoy. Ustamaydı. Ashqannan quyadı ǵoy, oy, oy. Ashpay atır, minekey. Baqta ustaǵan millet eken ǵoy. Baxıtlı bolsın. Áwmin. Barǵan jerinde astay basıp, júrgen degendegidey, Qudayım, sol jaqsı xojalıqlı, semyalı, jaqsı bolsın da. Qudayım, sol tilegimiz sol. Aq júzli, abıraylı aytıp atqanımız. Mına aǵayin-tuwısqanım, hár tilegi sol. Baxıtlı bolsın, toylarıń oń bolsın. Usınday hámmemizdi jetkersin. Usınday jaqsı niyet toylarǵa. Kel, kel. Kel. Ásirepke quyıp jiberdim. Al, bala, kel. Kel. Toyları toyǵa ulassın, hámmenen usınday jaqsı niyetlerdi toyǵa keltire bersin Qudayım. Nókiske ketip baratır olar. Nókiske, awa. Qalay, Ashpaq, ózińiz jaqsı ma? Kórdiń be, kelgen? Kórdiń be? Eldi, xalıqtı, qońsı-qoba, aǵayin-tuwısqandı shaqırıp, toy berip atırman, toylar toyǵa ulassın. Eki jas baxıtlı boladı, boladı. Qosılǵanı menen qosa barsın, hámmeni usınday toyǵa jetkersin. Hámmeniń úyinde toy bolsın. Áwmin. Qudayım, toyǵa qatnasa beriń, awızbirshiligińiz mıqlı bolsın. Toy dep júre beriń. Qonısına qondırıp atqan eken, Gúlsara apa, qudaǵay. Qudayım, usı qızımız baxıtlı bolsın, barǵan jerinde tastay bar, suwday sińsin. Baxıtlı shańaraq bolsın, bir maqtanıp júrgendey qız bolsın. Áwmin. Shańaraǵı, Qudayım, biyik bolıp, bir awızbirshilikli, jaqsı bir shańaraq bolıp jetissin. Kúyew balalar ekewiniń xızmeti eki jaqqa teńdey jarassın. Áwmin. Qudayım sol ekewi qosa barıp, úgili-shúgili bolıp, baxıtlı semya alıp bersin. Sonıń ushın ishe qoyıń. Qudaǵay aǵısındıń, qudaǵay aǵısındıń, Qudayım, sol mına aqlıq qızın qutlı jerine qondırıp atqan eken, Qudayım, baxıtlı bolsın jaslarımız, ózlerinen ósip ónip, úlken belgili shańaraq iyeleri bolıp jetilsin. Sol hámmeni jaqsı kúnlerge jetkersin. Aman bolıń, toyda ushırasqaymız. Bir burılıp qaramay, mıń qul bolıp baradı-ay. Átteń. Qaraǵaydan. Úy-shamız, miymanlarımız. Bul sen ushın bolsa bir boydıń, sen ushın qurdashım модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek, mına barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip, búytip maǵan seytip. Qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip, búytip maǵan seytip. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Quwanıshlı kóńilmiz, atsınshı tek tańımız. Usı ánge biyleyik, ráhátlanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń? Kóńilleriń jaynasın. Shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Shań shıǵarıp ortaday. Jáne de ájayıp qosıqlar. Kózi, kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol áwende tıńlap biylep ósken, ósken, shıǵarmay esten. Du-du-du-du, kózi, kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol áwende tıńlap biylep ósken, ósken, shıǵarmay esten. Salamat. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Ómirińnen aynaldım, álezińdey laǵıńnan. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, álezińdey laǵıńnan. Ardaqlaytın alashım, ayamaytın baǵasın. Úy bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darashın. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın. Kelin bolar dep júrsem, maqtan keter anashım. Ayagóz, qayda barasań? Ayagózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń Qońsıları Bahadır, Zamira apalarımızdıń shańaraǵı atınan. Bir, eki. Qánekey, ishtegi ortanı ashıp turamız, qızımızdıń jolın bógemeymiz. Mına jerge keliń. Jaqınla. Shımıldıqtı jawa bermey-aq qoyıń. Kóterip tura beriń. Berma, jaqınlap tur. Ósken jerim, altın uyam, besigim. Shashlarımdı sıypar jupar esigim. Qarlıǵashqa megzes eken qız bala. Shoqlıq etken kúnlerim xosh, aman bol. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Minekey, búgin apamız aqlıq qızın uzatıp toy berip atırıptı. Qızımızǵa óziniń aq pátiyasın beretuǵın jası úlken aǵalarımız, Seyten aǵamız, Baxtiyar aǵamız, úlken apalarımız, Nurjamal apalarımız jáne de qızımızdıń ájesi qızımızǵa aq pátiyaların beredi, qáne. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ey, Alla taala, usı qızımızdıń búgingi kelgen mına toy qonaqlarına mıń da bir raxmet. Alla taala sizlerdiń de otbası, semyalarında usınday toylar bolǵay. Ya. Jaqsı niyetlerde, jaqsı kúnlerde gezlesiw bizlerge nesip etsin. Mınaw qızımız Nurliman menen endi kúyewdiń atın artınan bilermiz. Ya. Jaqsı jol bolǵay. Ya. Mınaw kelip atqan awıldan quda-qudashalar, qudaǵıylar bári de raxmet sizlerge mıń da bir. Ya. Qızımızdıń endi ol aytıp óter heshteńesi joq, azamatsha. Ya. Óner kórdi, bárin kórdi. Ol awılbas naǵashılarınan kórdi. Ya. Qalǵan jaǵın úyretersizler. Ya. Alla taala sát-sapar bergey. Sizlerge jaqsı niyet, jaqsı tilek tilew baxıt etkey. Ya. Búgingi kún tek men aytatınım usı qızǵa baxıt, baq, sát-sapar. Всё, raxmet bárińe. Alla kúnim, aytqan tilektiń bári qabıl bolǵay. Bata deseń bereyin, ústem bolǵay mereyiń. Íqlas penen qol jaysań, aq tilekti tógeyin. Dasturxanıń mol bolsın, abırayıń zor bolsın, uwayım-qayǵıń joq bolsın. Baq-dáwlet bersin basıńızǵa, bále-jále, jin-shaytannan jolamasın qasıńızǵa. Awırıw-dártten aman bolıń. Úy ishinde úyiń bolsın, úyińde kúnde jıyın bolsın. Biyik bolsın mártebeń, top ishinde sıyıń bolsın. Awız birlik mıqtı bolsın, jaman joldan tıyım bolsın. Dáwlet kúyiń bolsın, qutlı bolsın qádemiń. Kelin boldıń, shıraǵım, artıq bolǵay nesibeń. Ashıq bolsın esigiń, oshaq otı sónbesin, úyińde kúnde úyden bereket ketpesin, eki jas baxıtlı bolıp, qosılǵanı qosar ómir jas uzaq bolsın, aq júzli ábireli bolǵay. Raxmet, endigi náwbet Nurjamal apamızǵa. Mına qızımızdıń, aqlıq qızımız uzatıp atırǵan, Qudayım baxıtlı bolǵay, Qudayım. Nesiybesi mol bolǵay, eki jaqqa xızmeti buyırǵay. Hámme aǵayin-tuwǵan, el-xalıqtıń, Qudayım, eń atı shıqqan xojalıq bolıp jetiskey, Qudayım. Awa, ómir jası uzaq bolǵay. Quday sátli sapar, Qudayım, barǵan jerde oynap kúlip, más bolıp júrgeyseń. Awa. Kóreyik te barıp qızımızdı endi. Mine, aqlıq qızımdı uzatıp atır ekenmen, Qudayım, mına ómirge endi jańa basıp atırıptı, Quday, ómirleri jaqsı bolsın, ekewi teńdey bolsın, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolsın, barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińip, eń alǵı ne, shańaraqtıń birewi bolsın, elge elewli, xalıqqa qalawlı bir jaqsı shańaraq bolsın, shańaraǵı keń bolsın, bosaǵası berik bolsın. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırǵay, Qudayım. Hámmeńizdi Quday jaqsı niyetke jetkersin, usılardıń densawlıǵın bersin, ırısqı-nesiybesi mol bolǵay, Qudayım. Keshiresizler, jámáát, úlken xalayıq, mınaw húrmetlerińe mıńda bir raxmet. Mına bir eki, Gúlsara qudaǵıy men Urjamal qudaǵıy ekewiniń asıraǵan perzentine sizlerge tek nesip etip atır. Sol, sonıń baxtına kúshi bolıp, mına aǵayin-tuwǵan, jaqsı-juwın-jaqıtlarǵa bárińe de mıńda bir raxmet. Kórshi-kólem, qońsı-qoba deydi ǵo. Bárińe de mıńda bir raxmet, aǵayin-tuwǵanlar. Qurbı-qurdasları bári. Usınday jaǵdayda aytıp ótpesek bolmaydı. Saw-salamatlıqta bolıp, tek sizlerdiń de bir qızıqlarıńa Alla taala nesip etsin bizge. Raxmet bárińe. Raxmet, endigi náwbet qızımızdıń ata-anasına. Húr qız bolıp dúnyaǵa keldiń. Húrliman dep sizge ism berdi. Úyimizge shadlıq ákelgen óziń boldıń, Húrliman qızım. Minekey, búgin Joldas qızıńızdı uzatıp toy berip atırsız. Qızıńız kamalǵa kelip, óz teńin tawıp, uzatılıw aldında turıptı. Qızıńızǵa ózińiz aq pátiyańızdı berseńiz. Qızım, baxıtlı bol. Raxmet, qızımızdıń ákesine quwanısh jasları kelip atırıptı. Bergen pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Hár waqıt qızımızdı ákesiniń bergen pátiyası qollap-quwatlap tursın. Ash bolsa da ózi jemey jegizgen, mehri menen appaq sútin emizgen, tiliń shıqqan waqıtta ana degizgen, álpeshlemes seni anańday hesh kim. Endigi náwbet qızımızǵa aq sútin hadal berip baqqan anası Amangúl óziniń qızına degen aq pátiyasın beredi, qáne. Baxıtlı bol, qızım. Barǵan jerińde tastay batıp, suwday siń. Bir belgili shańaraqlardıń biri bol. Xojalıq, úlken bir xojalıq bolǵaysań, Qudayım Alla. Meniń júzimdi tómen qaratpaǵanday bir úlgili semyalardıń biri bolǵaysań. Aǵayin-tuwǵan bárińizge raxmet. Raxmet, anasınıń bergen pátiyaları qabıl bolsın. Uzatayın ózińdi, qızım. Bolar eken ómiriń qanday? Ata-anańnıń úmitin aqla, keregesin qulatıp almay. Bir Allam ózińdi qollasın, qızım. Ómirde baq gúliń solmasın, qızım. Uzatılıp barasań ósken uyańnan. Usha bil, qanatıń talmasın, qızım. Ata-ananıń ármanı, ulınıń baǵı janǵanı. Úlgili jerden kelin alıp, ádepli kelin alǵanı. Ata-ananıń ármanı, qızınıń baǵı janǵanı. Óz qızınday kóretin jan uyaǵa barǵanı. Minekey, búgin Húrliman qızım tuwǵan úy menen, balalıq shaq penen xoshlasıp, óz shańaraǵıńdı qurıw aldında tursań. Ilayım, turmıs atlı gúzar jolǵa taslaǵan qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Bunnan barǵan soń ózge úyge sińip ketiw qıyın boladı. Sonıń ushın kúyew balamızǵa aytarımız, qızımızǵa ózińiz súyew bolasız, hár waqıt qasında bolasız, hár waqıt usı qızımızdı qollap-quwatlaysız. Ata-anası jáne de ózińizdiń ata-anańız eki jaqtan kúyew balamız benen qızımızǵa súyew bolamız hám de usılardıń úlken shańaraq bolıp ketiwine úmitker bolamız. Minekey, búgin, qızım, ata-anańız sizdi oqıttı, el-xalıqtı jıynap, toy berip atırıptı. Ilayım, oqıǵan oqıwlarıńızdıń nanları qalıń bolsın. Mına úlken apalarımızdıń bergen tárbiyaları arqasında búgin, mine, kimniń qızı, pálensheniń qızı dep sizdi, ata-anańızdı kórip, jáne de úlken apalarıńızdı kórip, uzatılıw aldında tursız. Ilayım, úlken ájelerińizge de gáp keltirmegeysiz. Anasın kórip, qızın al, deydi. Minekey, búgin Amangúl qızıńız ózińizge usaǵan hadal, hadal qız bolsın. Siziń júzińizdi hesh waqıt tómen qılmasın. Hámmeniń shańaraǵında usınday uzatılıw toylar nesiyp etsin. Al, qızım, saǵan aytarım, bunnan barǵan soń ata-eneńizdiń xızmetin qılasız. Sol jerde ata-eneńizge húrmet penen qaraysız, kúyewińizge húrmet penen qaraysız. Áne, sol waqıtta semyada awızbirshilik boladı. Hesh waqıt qasıńızdaǵı qurbı-qurdaslarıńızdıń jáne de basqalardıń gáplerine qulaq aspaysız. Sebebi hár kim hár túrli sóz aytadı. Sonıń ushın sol sózlerden shıǵıp, jáne de hár kimniń gápine ermey semya qursańız, úlken shańaraq bolasız hám de úlken ájeńizdiń jáne de ata-anańızdıń júzin hesh waqıtta tómen qılmaysız. Endigi náwbet qızımızǵa arnalǵan háwjar qosıǵına beriledi. Háwjar qosıǵı waqtında qızımızdıń úlken apaları mańlayınan súyip, sizlerdiń jollarıńızdı bersin dep, qızımızdı shın úyine uzatıp salamız, qáne. Aynalayın, ay qızım, shashbawları qırmızım, besew emes, 10 emes, ornı bólek bir qızım. Sıldır-sıldır qamısqa sırǵap tústi háwjar. Sırlaspaǵan jat jerge shegiń tústi háwjar. Sırlaspaǵan jat jerge shegiń tústi háwjar. Sıldır-sıldır aq monshaq taǵınarsań háwjar. Bunnan barıp anańdı saǵınarsań háwjar. Bunnan barıp ákeńdi saǵınarsań háwjar. Qızımızǵa baxıt tileymiz, qáne, jolların ashıp turamız. Úyiń tolı qızlar-aw, tilek aytar háwjar. Kóz jas tógip aldıńda anań. kisi atlanadı-aw, jar. Qızdı alıp jeńgesi atlanadı-aw, jar. Aynalayın, ay qızım, baxıtlı bol-aw, jar. Qızımızǵa hajı tileymiz qáne. Uzatqanda qız jılar, óksip-óksip, háwjar-ay, qaldı meniń jaslıǵım úyimde dep, háwjar-ay. Qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Óz ákeńniń esigi jupar esik, háwjar. Kirseń, shıqsań shashıńdı sıypar esik, háwjar. Kirseń, shıqsań shashıńdı sıypar esik, háwjar. Qaynatańnıń esigi qutlı esik, háwjar. Altın besik tórinde terbeledi, háwjar. Altın besik tórinde terbeledi, háwjar. Basıma jawlıq salǵanı, qız kúniń artta qalǵanı, anańday bolsań bolǵanı, xalqıńnıń sol ǵoy ármanı.